Bâ'-abâ'ân ka'ènto andi' para kèyaè, andi' para ustad, ustadzah sè bisa ètèro lalampana. Karna dhâng kaulâ yakin bân panjhennengngan bahwa ustad, ustadzah, kèyaè sè langghârân, bahkan kèyaè pondhuk kita ka'ènto satan-bhuntana, walaupun ta' sadhâjâ tèngka bân dhâbuna satan-bhuntana noro' lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lerres ènggi? Polana kadhâng saka'dinto. Kadhâng ka'dinto. Polana ustadzah long-polong romana, ghuru ngajhina teppa' ka majhidin dhibi', ghuru ngajhina teppa' ka sapopona dhibi'. Pas tadâ' arghâna. Ayo subscribe channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah alladzi ja'ala Muhammadan nabiyyan wa rasula. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil walah. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kaator kamoljâ'ân dâ' sadhâjâ para ru-ghuru, ghuru dhâng kaulâ bhâsareng panjhennengngan sè bisa alèngghi otabâ sè ghi' ta' bisa alèngghi. Langkong-langkong è ka'dinto tuan rumah Ki Abdul Wahid sareng sadhâjâ kalowargaèpon. Ta' loppa jhughân hormat ta'zim dhâng kaulâ dâ' sadhâjâ para ustad, ustadzah sè ampon abhânto para kèyaè molang masyarakatta masing-masing, è langghârrâ masing-masing, è dhâlem rangka ngèstowaghi kon-pakonna ru-ghuruna, bân è dhâlem rangka noro' bunte' lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad, bân è dhâlem rangka ma'lè ngaonèngè papakonna Allah bân laranganna Allah, mandhâr sadhâjâna barokah manfaat. Amin. Jhughân ta' loppa ponapa saos ka'dinto kodhu bâdâ sè ngator. Maka è dhisa ka'dinto mesthè bâdâ kalèbunna. Haji Sukirno sareng sadhâjâ aparatèpon. Sabâb saka'dinto, sèttong masyarakat ka'dinto, kalompo' masyarakat ka'dinto saè è tingkat dusun, è tingkat kampong, ponapa polè è tingkat dhisa ka'dinto mesthè bâdâ pimpinna. Mèlè panèka dhâng kaulâ bân panjhennengngan wajib asakalangkong, karna bânnya' orèng panèka tang ta' sadar, engko' makè la tadâ' kalèbun, engko' odi'. Oh, ènggi. Orèng panèka ca' Madhurâna ngoca'aghi, "Engko' makè tadâ' Nabbhi Muhammad bisa towa ka Allah," lècèk. Engko' makè ta' osa ustad bân ustadzah, ta' osa para ghuru, para kèyaè, engko' bisa noro' Allah bân bisa noro' bunte'na Kanjeng Ghustè Muhammad, ta' bisa. Lècèk panèka. Apa-napa? Ponapa polè noro'a parèntana Allah? Ponapa polè noro'a lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad? È tingkat dhisa saos ka'dinto ampon bâdâ pimpinan. Maka wajib kita sebagai orèng Islam asakalangkong dâ' salèrana Kanjeng Ghustè Muhammad sebagai cèthak dâri sadhâjâ ommat ka'dinto. Èman-ka'èman kennengngan para ru-ghuru ka'dinto, saè è kellas, è masjid, è gung-panggung adhiyâ molodhân kadhi ka'dinto. Mastè adhâbuwâghi ngèrèng asakalangkong tamaso' sè nyambut ghi' bhuru sadhâjâ ka'dinto. Asakalangkong ngèrèng dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa polana mè' èpakon asakalangkong? Ghustè Nabi Muhammad sareng sadhâjâ para nabbhi ka'dinto mènangka cèthak dâri ommaddhâ masing-masing. Mon ècèthak bâdâ ponapa, Pa'? Mon ècèthak panèka bâdâ otak. Mon ècèthak panèka bâdâ kopèngnga. Ècèthak panèka bâdâ èlongnga. Ècèthak panèka bâdâ colo'na. Artèna, okorna orèng panèka cèthak. Manabi èsakalangkongan ka Nabi Muhammad sacara otomatis ka'dinto. Manabi cèthakka ampon èsèram, otomatis ka'dinto sadhâjâ bhâdhânna, insyaallah, mèlo sèraman. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Polana bânnya' orèng ka'dinto kadhâng ta' mèkkèr. Dhân kaulâ bân ta' kalèbunna saos. Apa-napa ma' parlo pimpinan pada tingkat dhisa? Apa-napa ma' parlo pimpinan pada tingkat kampong? Apa-napa ma' parlo pimpinan pada tingkat kecamatan? Apa-napa ma' parlo pimpinan pada tingkat kabupaten? Karena ka'dinto, pimpinan-pimpinan kita ka'dinto wajib èsakalangkongè karena beliau-beliau ka'dinto sè mèkkèrraghi. Samè sareng Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pong-pong molodhân samangkèn, èpèkkèrraghi bâkto beliau menjelang ajal ka'dinto, ampon la para' ka'dinto ètajâ'â, ka'dinto dhâbuna sè èpèkkèrraghi dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka. "Ummati, ummati, ummati." Ma' bisa Kanjeng Ghustè adhâbu saka'dinto? Ghâmpang. Apa-napa? Karena ka'dinto ampon bâdâ pangghâli'ânna, bâdâ pèkkèrra Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka nang-tennang panèka. Toh. Apa-napa polè dhân kaulâ ma' parlo nyebbhut Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk samangkèn panèka mabâdâ molodhân panèka? Karena sadhâjâ sè bhâkal èkalowaghi bi' sadhâjâ ommaddhâ Kanjeng Ghustè Muhammad panèka sadhâjâ ampon tarekkam pendengarèpon Kanjeng Ghustè Muhammad. Ponapa? Oh, ternyata di ngosom bhâko rèya rang-rang orèng abhâjâng ka masjid. Bâdâ ènggi. Masjid la ghântheng, èpaghântheng bi' Mage Wahid, ternyata rang-rang orèng masjid. Ma' onèng karena ampon karekkam panèka bi' Kanjeng Ghustè Muhammad. Pasèra sè aparèng onèng? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ternyata kapan la osom bhâko, bânnya' cacarè sè bâs-talambâs, makè tadâ' bhâko sè nabâr è kabâlâ, bâdâ sè nabâr, lerres ènggi. Mon è bârâ' sakaènto, mon è kaiyâ? Oh, padâ ènggi, ghi' ta' ponapa, kor la padâ patès nyaman. Apa-napa polana parlo panèka, èsakalangkongan panèka? Karena ampon la biyasa, la biyasa ampon panèka ècèthak bâ'ento bâdâ colo'. Colo' panèka kennengnganna bhendher bân kennengnganna sala. Ènggi kadhâng karena dingo sombhâko, sombhâko ènggi kaè. Sombhâko makè bhâko nyaman, nyaman èciom sapanèka, è kabâlâ ta' nyaman, ngès bhârâng kalèr. Ma' bisa panèka, nga' panèka, polana bâdâ èlongnga. Maka dâri panèka, Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tokoh sentral, tokoh utama dâlem panyebaran agama Islam ngantos 1400 taon sampè' samangkèn ka'ènto, maka èsebbhut setiap kali bâdâ kasempatan. Bân ka'dinto mandhâr moghâ kasempatan samangkèn amolod ka'ènto tambâ'â nyambhung sareng sarèna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Panèka sè bi' dhâng kaulâ parlo èpadâpa'. Sè nomer dua, Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto bânnya' sifat-sifat terpuji sè èkaandi' beliau, ka'dinto ampon bânnya' èlukissaghi bi' Allah. Sala sèttongnga ghellâ' sè èbâca bi' qari karo. Beliau sirajan munira. Beliau ka'dinto dâmar sè nèra'èn, dâmar sè terrang. Tatapè dhing kaulâ terro nerrangngaghin ponapa sè ampon dâpa' ka pangghâliyânna para ulama bân ka'dinto èbâca sabbhân-sabbhân bâdâ pertemuan. Monyèn saka'dinto. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Mon acarèta'a Kanjeng Ghustè Muhammad, sè èpadâpa' bi' Allah, al-kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Orèng sè ampo nekkeddhân dâdâna karna nahan bellis, nahan amarah. Beliau jhughân ghâmpang nyapora dâ' ka orèng. Panèka sè èlukissaghi Allah tentang Nabi Muhammad. Èlukissaghi Allah, "Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Nabi Muhammad panèka cè' terrona ommat-ommat ka'dinto sadhâjâ bhâkal ollè pètodhu bân dhâddhi orèng husnul khotimah. Mandhâr moghâ, amin. Panèka lukisanna Allah. Maka para alim ulama panèka salaèn ampon èlukissaghi bi' Allah è dâlem Al-Qur'an, sala sèttong lukisanna ulama tentang kanabbi'anna Muhammad ka'dinto èsebbhuttaghi, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur." Ajunan ka'dinto Kanjeng Ghustè Muhammad sebagai matahari. Mon arè kadhi ponapa, Bu? Mon arè kadhi ponapa, Pak? Semua tanaman di bumi, semua hewan hidup di bumi ka'dinto sadhâjâ parlo tèra'an arè. Karena tanpa tèra'an arè, tumbuhan itu tidak akan pernah tumbuh. Kalaupun ia bisa tumbuh, tapi kerecet. Kalaupun ia bisa tumbuh, tetapi tidak pernah menghasilkan apa yang diharapkan oleh yang menanam. Maka, bâdâna Kanjeng Ghustè Muhammad panèka bi' kita èsokkorèn kalabân mabâdâ molodda nènga' panèka. Apa-napa polana? Polana beliau adalah matahari kita. Matahari yang bisa menumbuhkan keimanan kita, matahari yang bisa menumbuhkan keislaman kita, matahari yang bisa diikuti jejak langkah, ucap, dan keputusannya untuk kehidupan kita sekarang, bahkan yang akan datang. Mandhâr moghâ bâ'-abâ'ân ka'dinto bisa noro' lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekka' ghun ta' kabbhi, kaulâ onèng ta' kèra bisa kabbhi. Tekka' sè gumik panèka ta' bisa noro' kabbhi, bhunten. Sè nomer dua, èlukissaghi anta badrun. Panjhennengngan ka'dinto bulân pornama, Kanjeng Ghustè. Apa-napa ma' Kanjeng Ghustè panèka bulân pornama? Karna mon arè, mon karo coma arè, mon karo coma arè ka'dinto bersinar hanya di siang hari. Tetapi di malam hari tidak akan pernah ada sinar. Dhâddhi, kabhâghusânna Nabi Muhammad panèka, mon karo dilukiskan sebagai matahari, panèka di malam hari tidak akan pernah terlukis kabhâghusân Muhammad. Maka para alim ulama ka'dinto melukis Nabi Muhammad ka'dinto sebagai rembulan purnama. Apa-napa kaulâ ma' parlo mator nga' panèka? Polana sapanèka, kaulâ nyo'on saporana. Pada tingkat dhisa, pada tingkat kecamatan, pada tingkat kabupaten, sobung ta' paju panèka. Bâdâ toko ta' patè paju panèka, kèng paharessa orèng, arassa kaparlo kabbhi ka abâ'na. Bâdâ ènggi? Bâdâ ènggi? Bânnya' nga' panèka. Mon tadâ' engko', jârèya. Mon bânnè sèngko', adhu arèya nya' kaulâ. Arè ma' makala Nabi Muhammad. Mon bânnè sèngko', mon tadâ' sèngko', mon kèng ta' kèng bi' sèngko', bâ'na ta' kèra dhâddhi orèng, adhu. Apa-napa panèkan ma' parlo nga' panèka? Maka lukisan kadhi ka'dinto bi' dhâng kaulâ serrèng èmatorraghi, karna kadhâng bâ'-abâ'na ka'dinto kalèro. Ènggi ustad, ènggi kadhâng kèyaè panèka, kèyaè dhâng kaulâ ka'dinto kèyaè ghâ-oghâ, Pak. Santrè ta' andi', ènggi bâdâ ngara bâdâ ghâl satogel ka'dissa. Ka'dinto parasaan dhâng kaulâ acora' kèyaè Annuqayah ka'rowa. Sè andi' santrè sè èbuwân ka'rowa. Lerres ènggi. Bâdâ parasaanna ghun andi' motor sèttong, kadhâng andi' sabâ, kèng kono, pah, akar Ji Mukmin ka'rowa soghin. Ghâjâna kadhi Mukmin, lerres ènggi, bâdâ ènggi. Lembâyya bahkan jagoan bân Ji Mukmin. Bâdâ ènggi. Lah, ta' polana panèka, parlona bâdâ molod ènggi. Malè apa-napa? Polana panèka, parlo panèka bi' dhâng kaulâ èatorraghi, karna lakar bânnya' gaya hidup kita panèka ghâwadhân bân sè andi', ghâwadhân bân sè manfaat, bahkan ghâwadhân bân Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' menarik panèka pajhât, tetapi ka'dinto harus disampaikan ka panjhennengngan. Apa-napa? Ma'lè dhâng kaulâ bân panjhennengngan merasa dirinya sendiri, arassa abâ'na dhibi'. Dhâng kaulâ è sèttong bâkto nyabis ka Lu'-Ghulu'. Ka'dinto almarhum saè Kè Basyir, Kè Waris, Kè Abdul Basit, sè ghi' buru sèdhâ ka'dissa. Arassa ètanya'aghi, "Kadhi ponapa, Kèyaè? Rassana aghâdhuwin santrè sabânnya'an kadhi ka'dinto?" Beliau-beliau ka'dinto bâdâ ponapa, è kowa? Bâdâ ponapa sanaossa dhâng kaulâ panèka è Lu'-Ghulu' è ka'dinto ampon bânnya' santrè, tapè beliau rassana tadâ' ponapa. Apa-napa? Karena beliau sadar bahwa amanah yang diemban oleh beliau dalam rangka mencerahkan orèng-orèng sè mondhuk dâ' ka'dissa, nyambi amanah sè èamarraghi orèng seppona panèka, beliau-beliau panèka ta' arassa ponapa, bhunten. Sementara sè è bâbâ kèyaè nè'-kènè'en panèka ghâwadhân bân Kèyaè Annuqayah, lerres ènggi. Ta' osa parasaan. Mantellik sampèyan ka kaulâ. Kaulâ panèka kanthè soro malaè, ènting mon ta' cocok ènggi. Ènggi salan sè ngonjhâng panèka. Kè Wahid sala'aghi. Bhunten, polana panèka padahal kenyataan. Maka dâri panèka, pangpangajiân panèka lot-molot yang kadhi ka'dinto, ngèrèng bâkto bulân Molod ka'dinto, kita mabâcè' akhlak. Satan bhuntenna, walaupun tidak seperti yang dilukiskan oleh Allah tentang Ghustè Nabi Muhammad, karena bâ'-abâ'ân ka'dinto andi' para kèyaè, andi' para ustad, ustadzah sè bisa ètèro lalampana. Karna dhâng kaulâ yakin bân panjhennengngan bahwa ustad, ustadzah, kèyaè sè langghârân, bahkan kèyaè pondhuk kita ka'dinto satan bhuntenna, walaupun ta' sadhâjâ tèngka bân dhâbuna satan bhuntenna noro' lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lerres ènggi? Polana kadhâng saka'dinto. Kadhâng ka'dinto. Polana ustadz la long-polong romana, ghuru ngajhina teppa' ka majhidin dhibi', ghuru ngajhina teppa' ka sapopona dhibi'. Pas tadâ' arghâna. La ta' èarghâi sakalè. Apa-napa ma' ta' èarghâi? Apa-napa? Iyâ, panajâ' salebbhârrâ padâ, Kè. Sè èkakan tojjhânan bân ghulâ, Kè. Mon alako panèka ta' ambu sakalè, santa'an bân ghulâ sè alako. Mellang ropa ta' alako, è. Panèka sè èkaparlo bi' dhâng ghulâ èatorraghi. Apa-napa parlo mator saka'dinto? Karna kadhâng bâ'-abâ'ân kèto sala kapra, akaca ka orèng sè jhâu, bahkan sè orèng-orèng sè manfaat èseddhi'in bâ'-abâ'ân ka'dinto ta' èna-karèna. Lerres, ènggi? Torè, pong-pong lot-molot ka sè mangkèn, dhâng ghulâ bân panjhennengngan. Matahari itu tidak jauh dari rumah kita. Rembulan itu tidak jauh dari rumah kita. Tetapi pasèra panèka? Ru-ghuru kita sè bâdâ, ustad-ustad kita sè bâdâ sè ngajhârin na'-ana' kita, sè abhânto kita ka'dinto adalah matahari dan rembulan dalam kehidupan kita. Sèrèng kadhâng, wah, ngonjhâng sè ajuba'an, sè asurbanan tello' sanèka. Sala, bhunten ta' sala. Kèng ta' kalèro. Sala, bhunten ta' sala. Kèng kadhâng lopot. Apa-napa? Karna ghuruna yang bermanfaat kaangghuy odi'na sampèyan, sè bhâkal nolonga sampèyan, sè nalkèna sampèyan, sè tahlilna sampèyan, pas kaloppaèn bi' sampèyan. Sementara orèng-orèng sè onjhâng di luar ka'rowa, mon sampèyan songkan sè maca'aghi shalawat nariyah, mon sampèyan songkan sè maca'aghi burdah, bukan siapa-siapa, tetapi tad-ustad bân ustadzah, èkaè langghârân, èkaè dhuk-ondhuk di antara kita. Lerres, ènggi? Panèka bulân Molod polana. Mon bâdâ sè ta' cocok, jhâ' rèng panèka, bânnè kaangghuy cocok panèka, Molodhân panèka kaangghuy ngèstowaghi, kaangghuy pèrak polana abâ' ka'dinto èparèngè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lerres? Dhâddhi ta' osa jhâu, Bu. Pon. Ponapa sala manabi madhâteng kèyaè jhâu? Ponapa sala manabi mondhuk ka sè jhâu? Lerres. Manabi èkantos sè tempat ka'dinto ampon ta' ngabi', ampon sobung tingkatan, ampon sobung jenjangnga, ponapa polè na'-kana' panèka bermasalah? Bisa asakola, ta' bisa mondhuk SMA-an, harus ka jhâuwân, èyatorè ka jhâuwân, dhâng kaulâ ta' alang-alanga. Kèng coma dhâng kaulâ ngoca'a bahwa sè bânnya' jasana ka bâ'-abâ'ân ka'dinto ru-ghuru sè bâdâ sèdin bâ'-abâ'ân. Kèng bâ'-abâ'ân polana abhâreng è romana padâ, èsèdhi'in romana sè panèka. Mangkana dhâbuna Allah, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Mat, sè ko'-tako'an sè kemma, sè èko'-tako'a ka Allah sè kemma. Maka jawabanna, "Wa anzir ashiratakal aqrabin," ko'-tako' iyâ orèng-orèng sè ma'-semma' bân bâ'ân, Mat. Bânnè sè jhâu. Dhâng kaulâ dhibi' è compo' ka'dinto tekka' alacak-bâcèk, tekka' acar-kacèr. Dhâng kaulâ ta' toman nyo'on orèng Kalimantan, bhunten. Ta' toman nyo'on orèng Sulawesi, ta' toman nyo'on orèng Sumatera sè kaangghuy bâdâ è compo'. Ta' toman nyo'on orèng Jhâbâ. Maka sè èpènta bi' dhâng kaulâ ka tatangghâ panèka. Apa-napa polana? Karna dhâng kaulâ odi'â bân tatangghâ, matèya bân tatangghâ, ngèstowaghina tatangghâ, panèka penting. Maka samangkèn, alhamdulillah, bâdâna Ma' Kè Wahid sareng sadhâjâ takmir masjid ka'dinto ngonjhâng ka tatangghâ ka'dinto dalam rangka ngèstowaghi lahèrra Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lerres, tèngghi. Panèka parlo. Maka lukisannya panjhennengngan, anta syamsun, anta badrun, ka'dinto ta' osa jhâu. Manabi ampon sobung, manabi ampon sobung, kè, ka kamma panèka. Maka ngèrèng atorraghi dâ' ka'dimma saos kasokana, ghâjâ' pondhuk è ka'dinto èngghi. Koyo pondhuk bânnya' lembaga-lembaga pondhuk ka'dinto. Atorraghi cyber ka panjhennengngan. otabâ panjhennengngan sè èbâr ka beliau, otabâ na' potona sè èbâr, atorraghi. Sala bhunten, ta' sala, bhendher panèka. Namong kènga'è, panjhennengngan ka'dinto tidak berangkat dari atas, sadhâjâ berangkat dari bawah, berangkat dari ta' onèng, lerres nèka. Maka, sè maonèng partama panèka torè kènga'è, panèka jhâu lebbi èstowaghi bâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Oke. Terrosanna syair panèka, "Anta nurun fauqa nur." Ajunan ka'dinto tèra' è attassa tèra'. Lerres panèka, Pak. Kanjeng Ghustè Muhammad panèka pajhât tèra'an è attassa para tèra'an para nabbhi sè laèn. Kanjeng Ghustè Muhammad panèka tèra'an è attassa utusan sè laèn. Tetapi karena bâ'-abâ'na ponapa samangkèn, saamponna beliau sèdhâ èbuwân taon, para' 1500 taon samangkèn, pas pasèra samangkèn sè dhâddhi panegghu'ân kita panèka, sè pas nèra'è odi' kita panèka, maka abâli polè, kiyaè, ustad, ustadzah, ghâr-langghârân ka'dinto, pondhuk sè nè'-kènè' ka'dinto adalah nurun fauqa nur. Panèka sè bhâkal nèra'ana odi' dhâng kaulâ, odi' na' poto dhâng kaulâ, bahkan nèra'è bângatowa kaulâ sè è kobhurân ka'dinto. Ma' bisa nèra'è, Kè Kholil? Tad-ustad ka'dinto, dhâremma sè maca, mangkèn sè maca, sè ngajhârin, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Kèyaè rajâ ngghi, Pak. Kèyaè rajâ nèka. Bhunten, ghâr-langghâr ka'rowa. Pasèra sè ampon, sè ampon èbâca'è Fatihah, sè ampon èbâca'è Yasin, sè ampon èbâca'è tahlil, pasèra sè tèra'? Maka bângatowa kita sè bâdâ è kobhurân ka'dinto tèra' asabâb bâdâna èbâca'è Yasin bi' na' potona. Pasèra sè ngajhârin Yasin? Ustad bân ustadzah, lerres ngghi? Ollè kemma ustad bân ustadzah? Ollè dhâri ghuruna. Ghuruna ollè kemma? Dhâri ghuruna. Ghuruna kemma? Ollè dhâri pondhuk sè rajâ. Kèyaè sè rajâ ka'dinto ollè kemma? Ollè dhâri ghuruna. Maka sadhâjâ ka'dinto nyambhung sampè' dâpa' ka Allah, bisa nèra'è orèng sè ampon adhingghâl omor. Lerres, ngghi? Pang-ghâmpang bhâi. Ta' osa ateori, ta' osa ateori ngocol anu, bhunten, ta' osa ojhâr. Panèka koca'an, "Anta nurun fauqa nur." Dhâddhi, tèra'an panèka bânnè ghun abimbing abâ' è jhâlânna Allah, abimbing abâ' noro' bunte'en Kanjeng Ghustè Muhammad, tetapi kènga'è ka'dinto sè abimbing bânnè sè nèra'è ka'dinto. Sè nèra'è ka'dinto sadhâjâ tatangghâ sè dhâddhi ustad bân ustadzah, tatangghâ sè dhâddhi ghuru ngajhi, tatangghâ sè ngimamè, tatangghâ sè mimpin tahlil, sadhâjâ ka'dinto. Kadhi ponapa kèyaè dhâng kaulâ bân panjhennengngan? Maka kèyaè dhâng kaulâ bân panjhennengngan, kèyaè sè ngajhârin ustad bân ustadzah dhâng kaulâ, otomatis jhughân mèlo tèra'an ponapa sè èbâca bân sè èkalako, na' potona sè ajhârin. Amin. Mandhâr moghâ sè ka'dinto bâdâna. Lerres, ngghi? Pon. Para bapak, para ibu sè dhâng kaulâ hormati, pas dâ' remma Nabbhi Muhammad panèka? Bhunten, kadhâng orèng panèka mon la andi' sakonè' ghâyana ampon. Mon la paju sakonè' ghâyana ampon, terutama bu-ibu nèka. Andi' ghellâng, ghellâng keroncongan makè nabâr jhuko' è sar-pasar korowa. Karna tako' ta' paddhâng ghellângnga, ongghu anu ro, kroncang, kroncang. Lerres ènggi? Bâdâ panèka polana. Apa-napa ma' lè paddhâng, mon sopan ta' paddhâng, maka ampon, makè la ta' mèngkès kalambhi. Makè ta' mèngkès kalambhi, ta' osa pèngkès kalambhina. Artèna cokop ta' kèra nyeddhing kalambhina, èpèngkès kalambhina. Apa ma' lè ghellângnga paddhâng? Bâdâ? Padâ remma kadhâng kèyaè, ustad, pejabat kadhâng, bâri' dhâng kaulâ apolong sareng Kè Imam Hasyim. Bâri' dhâng kaulâ apolong sareng Kè Imam Hasyim. Kèyaè ka'dissa', wakil bupati ka'dissa', bhunten sabiyasa. Kèng kadhâng panèka pong-pong molodhân panèka torè pabhâjhi' akhlak. Polana dhâbuna syair panèka, "Anta iksirun wa ghal." Nabi Muhammad panèka nabbhi sè modâ bân larang. Kèng kadhâng dhing bhâdhi èrembhâghân orèng pas malarang malolo. Èntarè ka romana tabib sè kalowara, war-kalowara ghighir, ta' èntarè sala, èrembhâghin ta' nyampit, ta' èrembhâghin èsala'aghi. Èngghi la pokon pas rèpot panèka. Èsapa, tinggalan jhâlân, polana èsapa, ta' èsapa, polana sè ta' èsapa. Èparèpot masyarakat. Padahal Nabi Muhammad panèka èlukissaghi bi' para ulama, "Anta iksirun wa ghal." Orèng sè modâ bân orèng sè larang. Satu bâkto parlo larang, ngèrèng ocor larangnga. Satu bâkto parlo modâ, ocor modâna. Bânnè pas pènreng-pènreng malolo. La pas madâteng malolo, apolong bân tarètanna madâteng madines. Apolong bân kancana pas madines papaè. Acoro' tadâ' orèng polè. Padahal lambâ' èngghi padâ è pondhuk padâ ngakan kerrè, è pondhuk padâ ta' bârâs. Kèng pas dhâddhi kèyaè sakonè' karo pas gawat. Pas makerreng polana abâ'na dhâddhi kèyaè. La panèka kenyataan. Èngghi lambâ' sè ta' dhâddhi kalèbun, kadhâng sapanèka ta' langkong kalèbunna panèka kodhu sebbhut. Lambâ' ghi' ta' dhâddhi bupati, sapanèka kèya, bhunten sabiyasa, abu, kapan dhâddhi bupati? Èsapa? Ta' nyaot. Ta' èsapa. Ta' nyaman, polana la kanca, polana la bhâlâ. Abu, pas makerreng malolo. Kaulâ segghut. Arèya bârâs apa ta' bârâs, can kono. Ta' polana panèka, panèka polana bânnya' ta' bârâs, mangkana ka'iyâ bi' Kè Wahid sareng sadhâjâ takmir masjid èpabâdâ molodhân, ma'lè dhâng kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng, amin ya rabbal. Polana bânnya' nga' panèka, pas bingong kaulâ. Èpabingong makè kaulâ. Anta iksirun wa ghal. Kadhâng mon parlo larang, èngghi parlo larang. Kalèbun panèka atau ka Pak Camat panèka èngghi biyasa abhânta. Tapè di saat dines parlo larang, parlo dines, ngèrèng padines. Ustad, ustadzah, kèyaè, kèyaè kampong, termasuk kèyaè kampong, sè ka'dimma saos, ngèrèng sabiyasa saos. Ompamana parlo dines, padines ngèrèng. Èngghi mon ustad pas ngèr-sèngèran ka bârâ' ka tèmor, pas yol-siyolan. Oh, èngghi bânnè panèka ampon. Polana bâdâ sè nga' panèka bâdâ, engko' marè ka ustad, marè dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè, enjâ' engko' sabiyasa bhâi. Engko' la tawar magawat bân orèng. Bânnè cè' bânnè kèng gawat, bhunten. Bânnè kèng gawat malolo, bhunten. Kèng torè mon bâjâna pagawat, pagawat, mon bâjâna sabiyasa, pasabiyasa. Jhâ' pas pettheng-pettheng malolo. Polana bâdâ kadhâng ka'iyâ panèka, è compo' tapè panèka. Dhing nyonjhâng surbana sampè' ghun tello'. Bingong kèya kaulâ dâ' remma rèya kaulâ. Kaulâ hajji, alhamdulillah, pan samanapan kalè. Kaulâ sè kosongkona hajji sè ta' mampu kaulâ. Enjâ' engko' orèng Indonesia, nya' kaulâ. Sè bhendher, sè songko'an hajji. Apa-napa? Polana songko' potè bân panèka èkalako bi' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa sala songko'an celleng, bhunten, kèng ta' patot mon songko'an potè kaulâ. Apa-napa? Polana dhâng kaulâ panèka tako' èkoca'èn gawat. Èkoca'èn gawat. Panèka polana kanyataanna è masyarakat kita enga' panèka. Kèng polana bâdâ tokoh-tokoh panèka, kita panèka dalam rumah tangga, terutama Dhâng-ngodhân panèka sè ghellâ' ngawal, karowa sè ngawal ghellâ', sè ngawal kaulâ ghellâ'. Karowa orèng-orèng terhormat ghellâ', na'-ana' dhâng-ngodhâ karo ghellâ'. Sebab tanpa mereka Republik Indonesia yang 81 panèka tidak akan pernah ada kalau tanpa pemuda dan pemudi yang memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia. Ngèrèng-kèrèng Fatihah dhimèn kaangghuy sadhâjâ orèng sè amardhika'aghi Republik Indonesia, mandhâr beliau-beliau panèka mon sala, takalèro, lopot mandhâr èsapora sadhâjâ bi' Allah. Ompamana bâdâ sè teppa', bisa ètèro bi' kita mandhâr abâ' bân na' poto, bisa nèrowa. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidina. Amin. Para bapak, para ibu sè tang hormati, makana èpabâdâ molodhân kadhi ka'dinto, bâ'-abâ'ân ka'dinto, bagaimana cara saamponna bâ'-abâ'ân ka'dinto amolod, abâ' ka'dinto saten-bhuntenna walaupun ta' nèro mutlak kadhi Nabi Muhammad, bâ'-abâ'ân ka'dinto bisa nèro lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad. Walaupun tidak dalam semua hal. È sèttong bâkto panèka parlo gawat ngèrèng pagawat, è sèttong bâkto parlo modâ ngèrèng padâ modâ saos. Anta misbahus sudur, sè terakhir, Kanjeng Ghustè Muhammad ka'dinto pelipur lara, Kanjeng Ghustè Muhammad panèka sè mabârâsân sossa. Terutama bu-ibu panèka, Bu. Masossa'an malolo sampèyan. Pasèra sossa sampèyan, lakèna sampèyan. Èberri' pèssè, polana èberri' pèssè. Ma' nèng saarèya'an nèko. Ta' èberri' polana ta' èberri'. Engko' rè binèn. Èmellèyaghi kalambhi polana sè èmellèyaghi kalambhi, ta' èmellèyaghi ponapa polè. Lerres, ngghi? Jhâ' parasaan panèka bâdâna pon. Maka Kanjeng Ghustè Muhammad panèka dilukasi sebagai pelipur lara, sè misbahus sudur, sè nèra'è atè, sè mabhunga ka atè. Maka di saat samangkèn kaulâ panjhennengngan marèn palèman, satan bhuntenna, dhâng kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa dhâng kaulâ untuk selamanya, satan bhuntenna ghân lagghu' 3 arè bhâi. Ta' bisa, mon bisa 5 arè. Ta' bisa, mon bisa samènggu. Mon bisa sabulân, satan bhuntenna panèka sampè' ampon tercatat telah merubah akhlak kita di masyarakat kita, di rumah tangga kita, di dalam keluarga kita panèka, satan bhuntenna nèro akhlak Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka lukisanna Kanjeng Ghustè Muhammad. Maka sè terakhir dhâng kaulâ mompong samangkèn kateppa'an bulân Molod panèka, bulân Agus, bân ghellâ' parappa'na èraya'aghi bulân Agustus, Indonesia ampon omor 81 taon. Para bapak, para ibu sè tang hormati. Panèka, Pak, sapanèka, Bu. Dhâng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto odi' neng Indonesia ka'dinto atas jasa para pahlawan. Odi' neng Indonesia ka'dinto sekali lagi atas jasa para pahlawan. Siapa pahlawan kita? Maka yang tercatat dalam sejarah pahlawan itu adalah orang-orang yang berjuang memerdekakan Republik Indonesia, mulai dari pasca kemerdekaan, mulai dari pra kemerdekaan, sebelum merdeka, ngantos samangkèn merdeka. Mon è pamadhurâ polè, Dhân kaulâ bân panjhennengngan mardhika ka'dinto kalabân rahmat Allah, tetapi kènga'è, kemerdekaan ka'dinto harus kita isi dengan hal-hal yang bermanfaat untuk hidup kita, bahkan na' poto kita. Amin, amin, moga-moga. Apa napa polana? Nèser orèng sè ampon nèser, Bu. Nèser, Pak. Para pahlawan ka'dinto sè ampon dâlâ matè karena Republik Indonesia, dâlâ mèskèn karena Republik Indonesia, èokom karena Republik Indonesia, èna karena Republik Indonesia. Maka bâ'-abâ'ân ka'dinto sebagai bangsa Indonesia, bâ'-abâ'ân ngèrèng wajib asakalangkong dâ' ka Allah. Kalabân ponapa asakalangkong ka'dinto? Kateppa'an manabi sè ghellâ' ka'dinto abhânta kalabân noro' bunte' lalampan Kanjeng Ghustè Muhammad sè ampon èajhârraghi bi' para ghuru, para kèyaè, bân sadhâjâ para bângaseppo kita, ka'dinto bâ'-abâ'ân ka'dinto ngèrèng wajib asakalangkong dâ' orèng-orèng yang telah kehilangan nyawa, berkeringat, terhina karena kaangghuy memerdekakan Republik Indonesia. Karena tanpa jasa beliau-beliau, bâ'-abâ'ân ka'dinto tidak akan pernah punya masjid semegah ini, bâ'-abâ'ân ka'dinto tak akan pernah punya sound system sejerah ini, bâ'-abâ'ân ka'dinto tidak akan pernah berkerudung, asongko', asarong, akalambhiyân seindah dan semegah ka'dinto. Apa napa? Karena sadhâjâ lambâ' ghi' ngangghuy buni. Onèng buni, mè'? Ghi, aghât-ghât panèka bângatowan. Alhamdulillah, kaulâ lambâ' ghi' enga'. Kaulâ nyapo' ghi'ân. Ghi' nyapo' ghi'ân ngakan kalabân daun, ngakan kalabân daun nangka. Daun nangka ka'dissa' dhâ-ngodâna ètowap dhimèn. Pas ècacca, marè ècacca, ètowap polè, pas panèka sè èghâbây nasè', dhân kaulâ ghi' nyapo'. Na'-kana' panèka samangkèn scroll, scroll HP panèka. Lerres ènggi? Lepas HP siang malem. Apa napa? Karena terus terang ka'dinto dhân kaulâ, serrèng dhân kaulâ kadhibi' pribadi ka'dinto, ngajhâk bân ca-kanca kadhâng ngenneng-ngenneng kadhibi', arè mon ta' mardhika engko' bân bâ'na rèng ngakan apa? Engko' mon ta' mardhika tao apa? Karena pangaonèngnga sampèyan bân kaulâ samangkèn yang bisa bersekolah, sè pas bâdâ ustad, bâdâ ustadzah, bâdâ pondhuk-pondhuk pesantren besar, bahkan ada universitas, bahkan ada rumah sakit, bâdâ puskesmas, bâdâ dokter, bâdâ insinyur, bâdâ pembuat jalan, sadhâjâ ka'dinto berangkat dari sebuah satu kata, kemerdekaan. Mandhâr barokah manfaat. Amin. Mon tadâ' mardhika, ma' mèkkèr napa nèka? Lerres ènggi? Tetapi kemerdekaan itu harus diisi dengan hal-hal yang bagus, positif kaangghuy odi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa hal positif panèka? Noro' lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad. Dâ' remma cara noro'? Nèro lalampana para ghuru kita. Dâ' remma cara positif? Ru-ghuru kita nèro lalampana ru-ghuruna. Ru-ghuru kita nèro lalampana tabi'in. Tabi'in nèro lalampana sahabat. Sahabat nèro lalampana keluargana Kanjeng Ghustè Muhammad. Salèng nèro lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad. Panèka hal yang positif yang harus dikerjakan dalam rangka mensyukuri kemerdekaan yang sekaligus teppa'an bulân Molod panèka. Mandhâr moghâ Republik Indonesia ka'dinto bi' Pangèran ètambâi pajhâjâ. Amin. Para bapak, para ibu sè dhân kaulâ hormati, parlo dhân kaulâ terakhir, palèng akhir ka'dinto adhâbu, samangkèn Indonesia panèka sedang tidak baik-baik saja. Lerres ènggi? Parappa'na cak-bâcèk samangkèn. Akan bagaimana kita mengisi kemerdekaan mereka? Ngèrèng perbaiki doa kita kaangghuy pimpinan kita dari tingkat dhisa, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten, bahkan tingkat negara ka'dinto, ngèrèng du'aaghi. Karna ka'ènto du'ana panjhennengngan ka'ènto manabi areng-sareng, ka'ènto akan memperbaiki keadaan. Tong, sè nomer dua, masing-masing kita di rumah tangga kita masing-masing ka'ènto ngèrèng pabecce'aghi. Karna ka'ènto bagian dari isi kemerdekaan sekaligus noro' bunte'en Kanjeng Guste Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, bagaimana? Mon bâdâ sè sala di antara kita, bâdâ sè takalèro di antara kita, pimpinan kita, bagaimana cikapi? Maka ngèrèng mator ka sè dhugghâ kaangghuy mabecce', jhâ' mabecce' dhibi'. Polana samangkèn osom orèng mabecce' dhibi'. Jhâ' orèng anu, roh, cè' engko' la marè ngoca'. Ri'-bâri'na ro ngoca', Sitti ro la marè ngoca', Mat Nur ro marè ngoca', kèng ta' lem kèdingngaghi. È dhâremma sè èkèdingngaghi, cè' sampèyan bânnè kennengnganna sè ngoca'a. Maka èyatorraghi ka pasèra tang kaulâ mon bâdâ karep kaangghuy mabecce' Republik Indonesia ka'dinto. Karep kaangghuy mabecce' akhlak abâ', karep kaangghuy mabecce' akidana abâ', karep kaangghuy mabecce' pendidikan abâ', maka lèbât orèng sè karaddhu. Insyaallah, mon kritik tang kaulâ palèbât kalèbunna, karna kepala daerah, bupatina bâdâ sè takalèro, kritik lèbât kalèbunna, kalèbun ma'lè padâpa' ka Pa' Camat, bi' Pa' Camat ampon ma'lè padâpa' ka bupatina. Insyaallah, saka'dinto jhâu lebbi nyaman kan tèmbhâng bân mabecce' dhibi'. Samangkèn tèmbhâng becce' dhibi', embung ebbâ'. Ka'emma sè gerak jalan, ka'emma sè essè'èn perayaan 17 Agustus, sè ka'emma laèn sè ademo, dhâddhi pas lèbât è dimma engko' carakan. È lan-jhâlân saka'dinto. Apa-napa? Polana masing-masing orèng andi' karep mabecce' dhibi'. Maka carana kadhi ponapa? Tang kaulâ bân panjhennengngan andi' perwakilan. Manabi ta' parcajâ ka perwakilan dhibi' kadhi ponapa? Ngèrèng nyarè tokoh kiyaè yang kira-kira bisa èkèdingngaghi bi' pimpinan kita kaangghuy madâpa' aspirasi kita. Ka'dinto carana mabecce', carana asokkor hari kemerdekaan kita sekaligus nyokkorèn bulân Molod. Amin ya rabbal. Lerres ngghi? Polana samangkèn parappa'na ta' saè. Panèka sè bisa èpadâpa' bi' tang kaulâ, mandhâr tang kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah tettebbhâ bi' Allah èpanoro' lalampana Kanjeng Guste Muhammad, bân matè kalabân husnul khotimah, sè du kalèna Republik Indonesia yang berumur 81 tahun ka'dinto, mandhâr moghâ sadhâjâ ra'yadda tamba sejahtera, ra'yadda tamba sadar, ra'yadda tamba iman dâ' ka Allah, sadhâjâ matè kalabân husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ka'dinto sè bisa èpadâpa', nyo'on sapora dâ' sadhâjâ para tokoh, para pimpinan, tang kaulâ èstona ta' biyasa. Napa? Adhu, èsoro du'a adâ' polè kiyaè. Teppa' kiyaè modâ mènè. Teppa' kiyaè borongan mènè. Mon pemborong mènè kan du'a iyâ ghânèka. Kadhâng bâdâ kiyaè sè nge-MC iyâ, sè apidato èngghi. Panèka teppa' kaduwâ kaulâ bâgiyânna. Kèng mandhâr moghâ panèka dalam rangka amolod ka'dinto tang kaulâ bân panjhennengngan sè penting ollè syafa'atta Kanjeng Guste Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, jhâ' kaloppaèn ka'dinto. Manabi soal urusan sholawat, tinggal bâdâ bulânna. Manabi urusan sholawat bâdâ bulânna dhâggi' bân bâdâ kiyaèna sè bidang sholawadhân ka'dinto. Èpadâ' rembangè sè è bulân nga' panèka bulân Molod, pabânnya' sholawat, tinggal malè bâdâ kiyaèna ka'dinto, tang kaulâ ta' bânta urusan sholawat karna ka'dinto bâdâ bidang kiyaèna. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.